Merci aussi on a 2 micros. Donc, chers amis, comment allez-vous? Nersa, comment ça va? Un petit peu stressé. Un petit peu stressé. Nersa, tu nous as présenté un recueil de poèmes il y a quelques mois. Pourquoi la poésie? La poésie est pour moi un échappatoire. Une manière, souvent je dis, c'est mon côté sombre un peu, mon côté triste, mon côté mélancolique. Quand il doit prendre le dessus un petit peu trop vivement, donc je me mets à l'écriture. Ça me permet de déposer sur le papier, dans le fond, cette tristesse que je porte en moi. Alors, peux-tu partager avec nous quelque chose que tu as déposé sur ce papier? Je vais lire. Je vais bien. Je sombre dans ce gouffre que je déteste. Ma peine m'envahit et me colle à la peau. Il glisse sur moi, m'étouffe et m'affaisse. Elle engloutit mes pensées, ne laissant que du fond. Les nuages envahissent mon ciel pour ne laisser qu'ombre et fiel. Les mots s'écrasent dans ma gorge, compriment mes souvenirs et les forgent. Mon passé s'enlise d'idées sombres, ne fait plus qu'un avec mes ombres. Le cauchemar de mes échecs surplombe la beauté d'un avenir sans plomb. La peur dans ma gorge m'étouffe, la douleur de mon âme me met à genoux, le gouffre de mes démons me noue, l'abîme de ma détresse me noie. Mes larmes de délivrance se bloquent dans ma trachée en bloc, alliées avec ma peine pour bloquer ma délivrance, creusant un ravin entre ma détresse et ma joie. Cela va passer, comme toutes mes vagues, de ma mère vie, en me laissant sans souffle, un peu plus écrasé, un peu plus blessé, un peu plus abîmé. Nersa Dorisme. Merci beaucoup, Nersa. John Wesley Delva, assis à ma droite, un poète établi, qui nous a présenté il n'y a pas si longtemps un très beau recueil. John, les mots de Nersa, qu'est-ce que ces mots-là te disent? Bonsoir Franz, bonsoir à tous et à toutes. Alors, j'aurais à peu près la même expression que Nersa, parce que la poésie est aussi pour moi, Nersa, un exutoire. Mais je vais un petit peu plus loin pour dire que la poésie me permet d'habiter le monde autrement. Parce que des fois, on est dans un monde dans un monde qui va vite, des factures à payer, des pressions au travail, etc., et des soucis quotidiens. Mais la poésie nous permet de sublimer tout ça et de pouvoir créer du beau, de pouvoir émerveiller le monde. Donc la poésie pour moi me permet de traverser avec résilience les fleuves agités de la vie. Et parlant de créer du beau, un très beau recueil, celui de John Wesley Delva, tu voudrais partager un extrait avec nous, John? Avec plaisir, Franz, et je commencerai par ce texte que j'aime énormément. Alors pour ceux qui ont mon dernier recueil de poèmes, Moïcidence éphémère, je suis à la page 25. Bon, tant pis pour vous si vous ne l'avez pas. Je ne serai pas l'attenant. Millimètres de poussière sur la poitrine. Je serai papillon errant dans les montagnes. Je serai ange qui chantera parmi les étoiles le chant éternel de toutes les nuits. Demain, je partirai en vacances. Mon salaire sera vos amours, le seul bien qui fut mien que je porterai au firmament de la finitude. Demain ne sera plus demain. Les jours épouseront les nuits. Le temps aura un point à la fin de la phrase. Je ne serai plus à vous, mes amis, mais aux vallées violacées, aux vents funestes et aux marées lointaines.
J'appartiendrai désormais aux races des orchidées et des lombriciens. Demain, je ne serai pas là, les amis. Vous n'aurez plus de mes nouvelles. Merci. John Wesley Delva, une voix dans la ville. Merci John. Merci Franck. À ma gauche, une voix que j'aime beaucoup, une personne que j'aime beaucoup. Donc, et que j'aime aussi. Qui nous a... ça va mal se terminer. Qui nous a présenté en fait récemment Trace. Trace, qu'est-ce que c'est, Sandra? Et pour me présenter, Madame, Messieurs, bonsoir. Bonsoir. Je pense que Pierre-Emmanuel l'a bien fait tantôt. Donc, c'est un jeu qui est entre nous. À chaque fois qu'on me demande de parler de Trace, j'ai dit ce que Pierre-Emmanuel a dit après la lecture de Trace. Donc, qu'est-ce que c'est que Trace? Trace, c'est une pluralité. Je pense que c'est des avenues que je n'aurai pas le temps de prendre dans cette vie-là. Donc, pour pouvoir pleinement exister, donc Trace est venue. Je pense que c'est un partage entre les mots et moi. C'est des mots qui parfois se taisent pour me laisser parler, tout comme parfois je parle et parfois aussi c'est eux qui parlent. Donc Trace, c'est tout ça. C'est un mélange. Il était déjà là et j'ai sympathisé tout de suite à la cause. Sa fille, magnifique, était comme aussi une porte-parole aussi impliquée. Ça fait des années que je ne l'ai pas vue. Je crois que l'association pour l'anémie falciforme est allée en droite ligne de cette campagne qui manquait pour faire comprendre aux gens que c'est une maladie qui frappe les Noirs. C'est une maladie qui souvent draine les familles et qu'il y a ce besoin de solidarité qui était fondamental. Donc c'est une association qui est arrivée à point nommé. Dans la foulée aussi d'une organisation nouvelle, d'une nouvelle dynamique qu'on essayait de mettre également dans la communauté. C'est-à-dire, pendant longtemps, on a été vus comme étant des gens qui sont venus, comme on dit souvent, boelette, mais pas comptez-vous. Et je crois qu'avec l'implication politique d'hommes comme Franz Benjamin, d'implication sociale dans l'éducation, des gens comme Édouard Stacco, comme Sandra Rabrun et beaucoup d'autres que je cite comme ça au hasard, je ne veux pas faire de personnalité très spécifique. Je crois que nous avons réussi au cours des dernières années à nous implanter, à nous faire voir autrement et que ce qu'on disait de la communauté haïtienne. Donc je crois que le travail de l'association pour l'anémie falciforme est allé en ce sens aussi. Donc je suis très content. Et quand Franz m'a appelé, bon, c'est difficile. Bon, à nos âges, il ne peut pas avoir de tendance. Si je dis que j'aime beaucoup Franz et qu'il m'aime beaucoup, donc... et donc, on se dit non très difficilement. C'est vrai. Donc, c'est ça. Et ça m'a fait... J'avais eu une double raison d'être là, parce que c'était pour une cause en laquelle je crois profondément. Merci. Et merci pour ça, Pedro. Pierre-Emmanuel est journaliste, Pierre-Emmanuel est aussi politologue, mais Pierre-Emmanuel est ce soir poète. Qu'est-ce que tu nous partages en poésie ce soir, Pedro? Bon, ma poésie est toujours faite d'urgence, c'est-à-dire, des fois, je me rappelle, dans des rencontres, souvent on me dit, quel genre, quel ci, quel ça, je dis, je sais pas. J'écris dans l'urgence des mots, j'écris pour dire l'urgence de la vie, l'urgence de la mort, l'urgence de l'amour aussi. Je prends un peu au hasard, comme Sandra, un extrait de mon dernier recueil, Un jour peut-être. Et c'est... Haïti n'est jamais loin de ma poésie non plus. Et je suis quelqu'un d'extrêmement
blessé, malgré tout ce que j'éprouve pour ce pays. Hein. Tu te dis chaque fois, et cette semaine encore, on ne fera pas de politique. Comme je dis, la politique n'est jamais trop loin non plus. On ne fera pas de politique une fois de plus. Haïti a été dans Haïti et les Haïtiens ont été dans les mauvaises bouches. Bon, alors, ceci étant dit, j'ai ajouté des fleurs à ma belle entrée, dans l'attente de la promesse enfin accomplie. À l'ombre des hibiscus, j'ai planté des bleuets. Dans la mélancolie des miroirs, j'ai planté des gisants oubliés. La colombe se fracasse en silence, une promesse de paix à son bec. À l'ombre des lauriers, j'ai planté 1000 feuilles mortes pour redéfinir les contours de la liberté, pour qu'enfin naisse le bonjour. Au pays de l'aube percée, une fleur en bourgeon annonce la fin des horizons vagabonds. Fini le temps du bégaiement des tambours. Danser jusqu'à ce que le cœur nous monte à la bouche. Recoudre nos sourires déchirés. Grande épopée pour héritier chétif. Viendra le temps des héros vivants pour que naisse enfin l'avenir. Les yeux rivés sur les choses ensevelies, les yeux rivés sur les choses essentielles, je cherche le dernier poème du révolté, le rêve du pays égal, pour racheter le chagrin des amours éternels, sans rabais des souffrances et des rêves inassouvis, reconstruire le temple à l'envers du monde. Dans le regard des gamins colporteurs de révolte, la lumière à l'envers des sirènes, le temps du lynchage des fils indignes de l'histoire, le temps de la mise à mort de l'infâme, semer à tout vent cet amour du pays rêvé. L'homme nouveau renaîtra dans le ciment de l'aube. Le désarroi habite ma ville, les bras croisés dans la pudeur des seins dénudés. Elle attendra encore longtemps l'aube nouvelle. Le pipirite chantant ne se lève jamais avant l'heure pour donner la bonne note d'amour et de liberté. Dans le refus de chanter le blues d'un pays en état de grâce, le pipirite chantera les premiers jours de la saison d'espoir. Pour rapprocher les hommes au destin commun, la prophétie annonce une immense fête. Le pays se réveillera dans l'ivresse des trompettes, le pipirite chantant le refrain de la belle amour humaine. Mais surtout, n'attendez pas l'aube, camarades. Le pipirite ne chante jamais avant l'aube. Et l'aube nouvelle n'attend que nous pour arriver. Pierre-Emmanuel, merci beaucoup, Pedro. Merci. Nersa. Pierre-Emmanuel vient d'en parler, donc... et ce que je nous propose, oui, j'arrive. Ce que je nous propose, c'est peut-être maintenant, je n'interviendrai plus, une suite poétique, un poème à la fois, à tour de rôle. Donc on y va avec, comme ça, okay. Comme ça, et on refait le tour. On commence avec Nersa. Donc ton livre va arriver. Un jour, oui. Il est là. Mon cœur brisé. Même quand tout va bien, mon cœur se fend en deux. Même quand les astres s'alignent pour m'offrir bonheur et joie, mon âme frissonne. Le froid pénètre en elle, glaçant le sang qui s'y déverse. Même quand la joie traverse ma vie, je n'arrive pas à capter le sang qui s'y déverse. Le barrage de mes souffrances empêche le passage de ce bonheur qui l'envahit. Même quand la vie m'apporte sur un plateau d'argent tout ce que je devais avoir, mes yeux déversent un flot de larmes qui inonde et fait fuir toute joie. Même quand je vais être heureuse, au fond de moi, rien ne va plus. Au fond de moi, rien ne survit. Au fond de moi, tout n'est plus. Les cendres des malheurs passés ne font que brûler les joies qui voudraient les faire survivre.
Tes seins lampadaires illuminent mes nuits sombres, réchauffent mon cœur jusqu'au lever du jour. Je les reconnaîtrai entre mille pour ce parti pris de s'allumer dès que je souris, comme un hommage au Dieu des émotions exigeantes, corps en paradoxe de l'amour souhaité, réfractaire à l'immensité du désir. La polyvalence des signes ne répond plus aux caresses. Quand les corps ne répondent plus, on se livre à l'aventure de la poésie. On réapprend toute la complexité du toucher, la sensibilité du sourire. C'est la fin de l'ordre phallique. La tendresse prend le relais des désirs insatisfaits. Quelques notes d'harmonica, des giboulées d'automne. Ton front de travers au temps où j'étais veilleur de tes nuits. Tes cheveux au fil de mes phalanges retombent sur tes cils et tes oreilles. Entre deux chansons de mitraille, nous faisons nos valises. Tu as gardé la réplique de Chagall et moi, la chanson de Roland, ce vieux recueil de l'ami Morisseau. Nous tirons au sort le dernier drap qui a accueilli nos corps naufragés dans le libérat de l'amour. Ton rire bonheur est parti avant toi. Ton rire de dents blanches dans mes délires, pluie averse renversant nos chagrins. Pour ne pas fermer l'œil, je parle sans arrêt à mon ami Jack. Lui m'écoute boire ma douleur et ton visage me revient entre quelques notes d'harmonica et la voix cassée d'un vieux bluesman. Quelque agape que porte ta bouche, je reprends cette nuit la route du ciel par tes lèvres qui m'envoûtent. Tes lèvres dans ces contours de Saint-Sacrement, rectifiant les ondes de nos maisons hantées. Tes lèvres dans la nuit, sans savoir quel abri de néon illumine nos perrons. Pour ne pas fermer l'œil, je continue de parler sans arrêt à mon ami Jack. Lui m'écoute boire ma douleur et ton visage me revient entre quelques notes d'harmonica et la voix cassée de Lizzie Lester. I'm a man, baby. Wangolo wale kilewa vini wemako wale Wangolo wale kilewa vini wemako wale kilewa vini wemako pays a changé kilewa vini wemako pays a changé kilewa vini wemako wale. Je suis de ce pays où les arbres mangent leurs racines pour ne pas mourir de faim. Je fume mes salives blanchâtres, un cendrier sous la langue. Ma bouche remplie d'eau sauvage ne récolte plus de paniers de fleurs. Je porte sur le nombril la fantasmagorie du trajet colonial. La liberté n'existe pas après la mort. Nous sommes des peuples autochtones. Le vent séché sur le tapis des nuits rapaces, le silence a pris le voile. Sur la cartographie de l'existence, ces peuples se dessinent au scalpel de l'histoire. Vous n'écoutez pas leurs balbutiements. Ils portent dans la voix la cacophonie des murs fêlés, la force d'habiter les fissures n'est plus un devoir de mémoire. J'efface chacune de nos conversations. C'est comme une thérapie me permettant de t'enlever de mon sang, de ma fièvre, mais surtout de mes doigts. Mais ce qu'il y a d'intéressant avec le clavier, c'est qu'il n'y a pas de mots rayés. Il n'y a pas de rature. Les bévues sont des espaces laissés entre les blessures, une touche qui s'enfonce dans les souvenirs, des empreintes sur des scènes d'oubli.
La lecture est fluide, il n'y a pas à déchiffrer les lettres et à deviner la personnalité de la personne qui écrit, si les lettres sont espacées, si elles sont coincées et si les T sont des nœuds ouverts ou mal barrés. Alors si les M aussi sont des couloirs de justiciers ou des portes gourmandes avides d'interdits. Tout est propre. Les lignes ne portent pas l'angoisse, la frustration d'une bille qui s'accentue jusqu'à écorcher la feuille. L'encre ne tache pas les doigts de celle ou de celui qui tient la plume. Les touches d'un smartphone ou d'un PC sont indifférents, inertes, comme celui qui lit ces lignes, qui les entend et qui ne sent rien. Mes doigts, ils trouvent toujours un prétexte pour dessiner ton nom, pour te sortir dans des tiroirs. Mes doigts touchent mon corps à chaque pas de voix pour sécuriser le pourtour sacré. Mes doigts dansent l'oubli de tes bêtises jusqu'à te fabriquer des excuses pour masquer ta lâcheté. Ils t'appellent fier quand égoïste c'est mieux. Ils te baptisent génie quand l'esquisse d'un sourire te donne une note et tandis que tout le poème gît dans ton ambivalence. Aujourd'hui, mes doigts et le cavier devant toi. Nous sommes raides. Merci. Mort au pied de nos rêves. Le piano a cessé de jouer suite au fracas de ta chute. D'un coup, sans crier gare, sur ton œuvre, tu as laissé s'effondrer le son vers le silence. Les instruments qui ont fracassé la maison de tes accords ne sont plus que le silence de ton existence achevée. Au cœur de cet amour que tu as laissé, plus rien ne vient consoler le vide de ton rire, le choix et le silence que tu nous as laissés. En peine, inconsolable, affligé, tu laisses derrière toi l'amour que tu as donné comme un souvenir dans le cœur des êtres aimés. Le sourire éclatant que tu nous offrais à chaque instant devient le flambeau de ta place vide que nous transporterons dans nos cœurs, comme le drapeau que tu nous as laissé en tombant au cœur de ta gloire. Ta vie, tu l'as laissée dans le souvenir de cette vie qui ne te connaîtra jamais, sauf le son intemporel des notes que tu nous offrais. Ton rêve réalisé, tu nous laisses la croyance que tout est possible quand on le fait avec amour. Ma langue sera tienne. Je t'apprendrai ce soir ma langue secrète. Amour, poésie, passion et brûlure. Comme mon pays en métaphore. Une langue de l'écoute du silence, douleur des champs de canne, de l'arôme, espoir des rizières de l'Artibonite, à la fois souffle du vent et muette blessure du temps. Langue d'un lieu qui peine à naître de lui-même, à la recherche du sens de l'extase et de la plénitude. Ma langue est à la fois joie et mélancolie, vérité confondue entre un homme et son pays, connivence d'histoire et de réalité compromettante. Je t'apprendrai ce soir ma langue, car le départ n'est point l'arrivée. À l'embouchure des fantasmes, j'invente des événements amoureux, entre crimes et châtiments. Dans la simple évidence du poème, une passion en modèle travesti, je te ferai ce qu'on ne t'a jamais fait. Entre divinité et vulgarité, l'absolutisme du désir en travers de la gorge. Je veux te toucher sans contraire, à la lisière des vertiges, dans la métaphorique des dieux. J'ouvre ma porte grande ouverte pour te laisser entrer avec toutes tes étoiles, te sentir avec ces mystères de l'opposé du verbe, et dans la plus pure prophétie de la poésie, déchirer ton voile pour la plénitude des sens et la reformulation du sexe. Dans tes bras, seule la préoccupation du temps qui s'arrête m'habite. Wow. Ok. Alors, Pedro, si je comprends bien, nos langues s'entrecroisent et nos couleurs se mélangent.
Ça va mal finir. Hein? Je comprends bien que les sons voyagent comme des papillons invisibles dans les couloirs des aigles. Alors, au bout du ciel où les rêves sont des jeux d'enfants, en chute libre, c'est cette passion qui est un apaisanteur. Des vignes gorgées, des bulbes enivrants. Mais tu sais, il n'y a point de refus, car nos amours ont vécu la gloire. De ta bouche dont tu parlais tantôt, donc de nos lèvres à la lisière du Jourdain, les dignités s'offrent nos interdits répétés. Pedro comprend bien, si nos chemins s'opposent, c'est parce que pendant la nuit, la lune a divisé nos corps. Moitié sombre, moitié clair, le lit est donc firmament. Chaque matin, tu le sais, les sentinelles réinventent le tracé de tes errances. Mais ce qu'il y a de fort dans ce pétro, c'est mes pieds qui dansent à l'envers, le bip du téléphone que tu ne réponds pas. Alors, fais couler ton aura dans les sillons de ma chair. Ne me fais plus de promesses dans un futur qui ne nous appartient pas. Ce soir, pour une fois, inventons l'éternité sur nos doigts assoiffés. Sinon, tais-toi. Sinon, ta gueule. Nersa, on se le disait tout à l'heure, depuis tout le temps qu'on se connaît. 33 ans. Même si l'âge moins quitté calendrier, il y a des choses que ma com pas oublier. Moi, son volcan pour le réveiller. Les ailes au toucher ciel, moi. Vini. Ouais, mais prends, moi, mais bail. Nous deux, c'est bien jeune, bien contré. Ou son dégoût d'aime 150 cobs. Personne n'a pas bien pour bailler mon nez. Vini parler de soi privé. Pas camper sur ça que t'es arrivé. Son l'autre chapitre qui a commencé. Prends même. Moi, je vais le remettre. Fais-moi confiance, parier sous moi. Ou qu'à la corps en plat même. Avec toute marque ou toute histoire. Pas de refuser, pas abandonner. Je veux venir, Jean Ouye. Sous tes connais, Jean moins paré. Après, pour nous célébrer. Tout y chimère, l'amour offrit. Je me lave la tête pour t'écrire, pour tenir ton visage dans mes mains millénaires, qu'aucun chagrin n'a pu retenir. Pour tenir chaque lettre de ton histoire, rester debout malgré les embâcles. Toi, bourlingueuse de mon cœur. Migrance du temps jadis du fleuve en ses errances, ma vie tracée dans les lignes de cœur s'éclaire à chacun de tes pas. À l'étang de tes yeux, je me lave la tête pour t'écrire mes joies de pyromane. Me dépouiller de la boue des nuits, des vents contraires, des morsures de chiens errants et des odeurs carnassières. Je tourne le dos aux joutes éphémères, regardant Achille se laver les pieds et ses talons, tandis que moi, je te regarde une dernière fois avant de t'écrire tout ça. Et je vais me prêter au jeu, Sandra. Quelquefois, je redeviens mortel, mon amour. Accessible. Cherchant dans les rues le champ libre de tes yeux. Pour rattraper le soleil au pas de course. Faire un grand trou dans les mots. Et te parler avec des phrases mal parties. Des phrases qui ratent le train, traînent une bouée de douleur aussi lourde qu'une tête coupée qui rit dans la rosée. Écris-moi. Raconte-moi ta vie, mais comment raconter? Les mots sont fous qui viennent par avalanche d'une ville habitée par des mannequins de cire au ralenti. Ah,
Comment veux-tu que je mette tous ces mots dans une lettre? Témoin oculaire d'un temps qui n'est pas à son dernier repas de cannibale. J'ai compté des faux pas au pluriel de mes errements. J'ai trébuché, failli quitter ma peau sous le fardeau punitif du soleil. Mais tu es venu, saine et sauve, avec des bougies allumées au bord d'un torrent d'alcane, les bras lourds de péché, ralentir la course de l'ombre mugissante. Tu es venu toute nue, rayon au laser entre les cuisses, perforer le mythe de messieurs muets. Trop longtemps, j'avais égaré mon libre arbitre sous les nattes de mon enfance. J'ai glissé à travers l'une des fenêtres maladroites de mon enfance, tout le poids de mon eau pour retrouver la pièce d'or de mes lèvres à l'horizontale de tes paupières. Mais tu es venu briser toutes mes attentes de désert inhabité à l'aubade de ma guitare, scintiller l'absence au crayon du souvenir, traire mon lait de nouveau-né à la tombée des pleines nuits. Trop longtemps, au grondement de tonnerre au sud des trois creux, ride au visage des montagnes trop vieilles, je portais dans la matrice de mon nom l'origine des accents graves. Tu es venu muer mes rivages en navire émerveillé par la mer se déguisait en accoutrement de mes anciennes amours. Tu es venu, pierre tombale de territoire perdu, boucher les ruelles de mes pertes de mémoire. Merci. Ou c'est celle simple la prière qui te m'offrit aux poésies mamillette morceau. Ou essayer de Dieu sous cœur. C'est parole à Vadra qui pas domine en nuit. Soufflez vent, mes amis, soufflez vent. Joutant moyo viré l'envers. Demain, ou va Dieu sous papier GPIA pour rêver cas différent. Pour être gravier dans mémoire l'histoire. Qui te m'lague bouquet poésie dans pied ou tant qu'on yon piquant coin dans talon. Pour faire non mon frisson pour faire au mode pour bouche ou jouk t'enchever dans tête ou campé. Soufflez vent, mes amis, soufflez vent. Pour ma langue pays à suspendre sain, pour rêve non pas fait croûte, pour l'autre soleil qu'a levé. Nos corps, en effeuillage de fable, renversent l'alphabet du goût. Je veux faire avec toi mes derniers pas d'exclamation, d'apprentissage, d'écoute et d'appropriation, et revenir au commencement de l'amour. Danse avec moi, sans l'exigence des pas mesurés, avant que ne se lève l'aube meurtrie pour dessiner l'itinéraire souhaité. Danse avec moi jusqu'à déformer l'univers. Danse avec moi pour reconstruire en sens inverse des mots, quitter la vie pour la retrouver autrement, sans la peur d'une dernière prière. Femme, démesurément femme. Dans la cassure du présent, les jours d'incertitude inévitable, s'il t'arrive de t'interroger sur les choses informulées, souviens-toi, dans la plus pure errance de la parole, que je suis entré dans ton sourire pour habiter ton doute. Waouh! Après ces mots, mes regrets. Je continue à avancer sur mes mauvais chemins. Je continue à bâtir sur les rocailles de cette mauvaise route. J'avance seul sur ma digue et je construis sur les sables de ma désolation. Sur ma fondation mouvante, j'ai enseveli ma vie déchirée et mes choix fracturés. Étouffé de regrets, j'avance tel un félin blessé dans les sombres coins d'une vie brisée. Rien ne peut effacer ce que j'ai fait, rien ne peut reconstruire ce que j'ai brûlé. Des cendres ne peuvent renaître que des cendres, des rêves brisés ne peuvent revivre que le bris d'un songe dévasté. Nul ne peut me pardonner ce que j'ai entaché de mes mensonges esselés. Partisane de la peur de l'autre, quand dans ses yeux je ne vois que le péché que j'ai fait et refait. Peur de faire mal et de dire que je ne peux plus, je ne peux pas. J'ai choisi le chemin le plus simple
Et le plus triste, la fuite. Nessa petite bonbon tisan. Li gadem. Mariel. Nous mêlés. Kon proche. Madame, nous prenons du fait. Nous tournons de l'eau. Nous disparaître. Nous c'est souffle. Nous c'est youn. Vous comprenez moi? Nous compter. Nous arriver soudés. Nous rebrasser. Nous pas arriver de. Nous youn nan youn. Nous passons moun. Bon, s'ouvrir au carré nous bizango, si nous sorti ta. Nous c'est missionnaires, nous lever bonnet. Devant tout étant. M'pa caché d'où nous plier zèle nous. Pour yo pa wen. L'on pour kon nous c'est deux pour yon. Oh, nous croiser. Nam nous troquer. Faut que c'est là si merci ou. Kanisten fait yon. Les orele nom nan, c'est moi qui réponds. Bon petit, mes potes là m'a embarqué. Yo marim la douane oui. Les orele non mak photo m'pa correspond avec non. C'est nom nan qui répond. Alors toi, combien de fois ta tête est enfuie dans mes replis, cherchant les boulons pour imprimer tes vis, mendier à bout de rein, à bout de cœur, des parfums d'une nuit qui ont imprimé des blancs matins plus d'une fois. Alors aujourd'hui, Pedro, parlons franc, parlons peu, parlons bien. Ce ne sont pas des baisers qui manquent, mais des espaces pour des souffles répus. Les roulants des corps épuisés qui se fanent, mais les pauses aussi sont vides. Les soirées aussi. Alors pour un arc-en-ciel dans les yeux, que ne ferais-je qui n'a pas été déjà fait? Que tu me donnes un morceau d'étoile, un brin de rire, tu sais, je peux inventer ma nuit. L'unique alors serait tous les lits, toutes les tables, toutes les chaises, les sofas, les escaliers, les salles de bain, les voitures, leurs capots, les corridors, les pistes de danse, les bancs, les gazons, les coins de table, des pectoraux. Alors, tu sais, le bitume aussi, les rivières entre deux portes, tous les espaces où la vie peut prendre son pied. Alors, mets-toi au travail. Le toit de la maison, le plancher. Non, là, oui, en bas cabane. Oui, en bas cabane. Angélus. L'écho des grillons supputant la soif du glaive, murmurant d'anis dans le clairin cannelle, mon eau de vie des altitudes journalières, ma démoniale, ma ferveur, mon diable au corps. À la lisière étanche de nos cépages, je dépose mon fanion brûlé, valant en tes cendres dévalées. Angélus, toutes les villes inventées autour de tes reins sont des colliers d'averses sur le haut-banc des naufrages. À l'âge des primes verts, des premiers soleils, tu es l'Angélus muré au dernier soupir de la Cora. Que de villes enfouies dans mes yeux pour te revenir Afrique, dans tes ranges de Sahel, voisine de Jacmel au crépuscule. Nos amas d'ivresse amarrés sur nos têtes, en quête de lacs et de pierres. Au midi des tambours, la nuit s'enroule au frimas de nos artères et tu parles, et tu parles, et tu parles dans ma tête. Angélus, femme de prune, de mangue, d'abricot, femme de haute vague, des couchers d'arc-en-ciel, jetant le soleil cette nuit, l'enflure de ta fièvre au périmètre de l'ivresse.
Écrivant jour et nuit les lettres de mon corps, dans un grand bruit d'amour, à faire sauter les rêves, à les foutre dehors en chair et en parole, décrivant tout moi-même sur ce grand char à lettres qu'est devenu mon corps. Un sang chaud vagabonde de mes veines à ta porte. Il y a aussi le vent qui me tient compagnie, le bon vent des frissons par les mots que je dis qui m'entraînent sur tes pas. Car j'ai besoin de toi. À chaque bout de phrase, à chaque parole d'amour, je te fais un royaume plus immense que la vie, plus puissant que l'amour, plus terrible que la mort. Écoute-moi, je t'aime. Regarde-moi, je t'aime. Comme un âne qui piaffe sur ma loupe de papier, encombré par les mots qui me brûlent la peau. Je t'aime de tout mon poids d'azur et de blessures qui me transportent vers ta personne. Je t'aime à faire briller la ville dans son décor d'acier et de béton. En lettres capitales, je gueule ton nom sur ce brouillon d'asphalte jusqu'au piton du quai et la mer à mes pieds bouillonne, puis se fige comme du papier mâché. Je suis un vieux rocher que la mer a sculpté à la mémoire d'un grand désastre. Je suis la plus belle catastrophe qu'a inventé l'amour. Sitôt Kavé. Yeah. Alors, chers amis, nous nous dirigeons tranquillement vers la fin. Donc, un dernier tour de piste. Non, je commencerai peut-être par remercier l'association de l'anémie falciforme, Wilson, pour ce grand travail que tu fais depuis maintenant plus de 25 ans dans la communauté, dans la société québécoise. Tu as permis au Québec de découvrir et d'apprendre et de travailler avec nous autour de cet enjeu-là, de cette maladie. Ce que j'espère, ce que